Sekarang kita akan mendiskusikan sistem pengapian pada engine 7KE atau engine yang digunakan pada mobil Toyota Kijang Kapsul. Tipe pengapian merupakan tipe transistor atau CDI dengan pairing order 1342 dan kontrol advance atau kontrol pengaturan saat pengapian agar sesuai dengan putaran engine dan beban engine itu diatur oleh ECU. Ini distributor. Jadi engine 7KE memiliki 4 silinder dengan 1800 cc. Menggunakan distributor untuk membagikan tegangan tinggi ke setiap businya. Kalau kita lepas distributornya dan kita bongkar, maka akan terlihat seperti ini. Ini rotor yang membagikan tegangan tinggi ke setiap busi. Kemudian ini kabel tegangan tinggi dari coil ya, dan ini kabel businya. Ada 4. Pada distributor dipasang NE pickup coil, yaitu komponen yang menghasilkan sinyal NE. Kalau kita lepas tutup distributornya, maka akan terlihat seperti ini. NE pickup coil. Jadi pickup coil akan menghasilkan sinyal NE bersama-sama ya dengan ini timing rotor. Jadi ketika timing rotornya berputar, maka di dalam pickup coil akan menghasilkan tegangan, walaupun tegangannya sangat kecil. Nah, tegangan itu nanti akan diberikan ke ECU atau diinformasikan ke ECU sebagai informasi tentang kecepatan engine dan posisi poros engkol. Nah, ini diagramnya seperti ini. Jadi ada NE positif ya, kemudian NE negatif ini akan dilaporkan ke ECU ya. Nah, ini ECU-nya terletak di bawah dashboard ya. Nah, ini ECU-nya. Dan kalau kita lihat lebih dekat, bentuknya seperti ini. Nah, ini soket-soket ECU-nya. Ya. Dan tentu saja ECU ini masih bisa dibuka ya. Ini baut-bautnya. Kemudian ini ignition coil dan di bawahnya ada igniter ya. Seperti ini. Coilnya ini. Nah, ini coil ya. Kalau kita lihat dari samping, kemudian ini igniternya ya. Nah, sekarang kita ke wiring diagram sistem pengapian pada engine 7KE, yaitu pengapian pada mobil Toyota Kijang Kapsul. Baik, seperti yang Anda lihat pada gambar,
komponen-komponennya terdiri dari baterai ya. Ini baterai, kemudian ini ada fuse blink, ada ALT, fuse blink ALT, kemudian ini ada fuse AM2 ya. Kemudian ini kunci kontak ya, ignition switch. Kemudian ini ada coil atau ignition coil. Kemudian ini igniternya. Igniter kabelnya ada 5 ya, 1 2 ini 3 4 5. Kalau ignition coil dia 2 ya kabelnya, 1 2. Kemudian yang sebelah kanan ini ECU-nya ya. Bagaimana cara kerjanya? Cara kerjanya adalah ECU akan memerintahkan busi ya, agar menyala atau memercikan bunga api dengan cara ECU memberikan sinyal IGT. Nah ini. Jadi ketika ECU memberikan sinyal IGT, nah ini, sinyal itu akan masuk ke igniter ya, ke igniter. Nanti ketika sinyal IGT masuk ke igniter, maka listrik atau arus listrik akan mengalir dari baterai ya ke kumparan primer coil ya. Ini baterai ya. Ini arus listriknya akan mengalir ke primer coil, kemudian melewati ini dulu tentu saja ALT ya, fuse blink ALT, kemudian fuse AM2, kemudian ke kunci kontak, kemudian ke kumparan primer coil. Ketika sinyal IGT-nya terputus, maka seketika arus listrik di kumparan primer akan hilang. Ketika arus primernya hilang atau terputus, maka seketika terjadilah induksi elektromagnetik pada kumparan sekunder, sehingga tegangan yang 12 volt akan dirubah menjadi tegangan tinggi sekitar 20.000 volt lebih. Maka listrik tegangan tinggi ini akan disalurkan ke distributor ya, ini distributor untuk dibagikan ke setiap busi. Kemudian ini dari igniter juga ada kabel yang ke cek konektor ya. Seperti itu. Jadi sekali lagi, untuk memercikan bunga api pada busi, ECU akan memberikan sinyal IGT ya. Maka dari itu pengaturan saat pengapian diatur oleh ECU ya, advance-nya ya, diatur oleh ECU dengan cara memberikan sinyal IGT. Ketika terjadi tegangan tinggi pada koil, maka ECU akan mengetahuinya melalui informasi yang diberikan oleh igniter melalui ini terminal IGF ECU ya. Ketika tidak terjadi pengapian, maka ECU akan mengetahuinya. Kenapa? Karena ada tegangan balik ya ke terminal IGF ECU. Ketika tidak menerima tegangan balik, maka ECU akan mematikan injektor. Nah, itulah
sekilas cara kerja sistem pengapian pada mobil Toyota Kijang kapsul dengan engine seri 7KE menggunakan sistem pengapian transistor atau CDI. Dan tambahan, Kijang kapsul sudah menggunakan teknologi fuel injection. Terima kasih, semoga bermanfaat.